Y nos vamos a quedar con muchas actividades que se estuvieron desarrollando durante la jornada del día de ayer, 29 de junio, que tenía que ver con la solemnidad de San Pedro y San Pablo. Y en este caso la tradicional fogata se estuvo realizando en la localidad de Cerodino. Estuvimos presentes allí dialogando con el presidente comunal, Juan Pío Drobeta. La verdad que la solemnidad de San Pedro y San Pablo se venía festejando acá en la localidad de hace mucho tiempo. Bueno, la pandemia nos truncó eso y hoy volvimos, mucha gente, y termina después de la fogata y de tirar las intenciones y quemar los muñecos, termina con una chocolatada que le hace ahí el oficial Machete con Parroni. La verdad que agradecerle porque siempre muy buena predisposición, y los chicos de la iglesia que colaboran con los churros. Ya estamos terminando y bueno, una ocasión más para compartir, para disfrutar, para sociabilizar con toda la gente. Sí, eso es importante, ¿no? Digo, del encuentro, más allá de por ahí el frío, de apostar un poco también al recurso, ¿no? De chocolate caliente y seguir buscando ese encuentro entre la comunidad. Bueno, es lo más importante que tenemos que rescatar siempre y buscar esos momentos, ¿no? Independientemente de cuál sea el motivo, yo creo que compartir con nuestros niños, con los jóvenes, con la gente mayor, estar una hora o un poco más charlando de esto, nos hace bien en momentos en donde muchas veces las complicaciones de la vida nos llevan a otros temas. Esto te distiende un poco y bueno, y como sociedad nos ayuda a crecer también, ¿no? Es importante, digo, trabajar de cerca con las instituciones, presidente, digo, no solamente con las instituciones, digo, de lo que es la localidad, sino también propia de eclesiástica. Hay que trabajar con todas las instituciones, sin distinción entre colores. Todos formamos parte de una sociedad y nosotros tenemos una política muy amplia, y el que viene a pedirnos ayuda, el que nos viene a pedir una colaboración, nosotros estamos siempre ahí como quien dice, al pie del cañón, para darle una mano, sea un club, sea una iglesia, católica, evangélica, cooperadoras, bomberos, etcétera. Me parece que es nuestra función estar permanentemente viendo cuál es la necesidad que tienen los vecinos y en la medida de las posibilidades estar ahí, ¿no? Presidente, ¿cómo continúa la noche? Ahora un ratito más, a disfrutar el chocolate y a irse a casa. A disfrutar el chocolate, terminar con los churros, se sigue la gente charlando, conversando un rato y bueno, y a casa.